Ngabe. Jadi mau lihat mah di kita papan puta putus turun situ morang situ ama di makalason ima anak do parometa nong majalo pasu-pasu perdong saripeni sia di bata maritin posonai atong nungain nungabe bisok kita reading asa totong bersejar kita jala sada murata membuat tuani ulauta imate upang gido tuita keluar marangi amang namalo nami hunga disok kami peparan yo pitu situ mor situ ama ima di nama kalason anak do paruman nami nang majalo pasu-pasu perdong saripeni di bata maritin posonai atong bay majo amang godang mula-mula. Gabi mang namalo nami yung kamu godang mula-mula ang dia marmula horas dia mi asuhuton atong namang idumani tu hamuna permusit nami asabet kuma godang sopa temata di bata do tuak kama amata raja nang tuak kabangi sinu taon dongas sabaratan nami bay memang bata mata di bata nang tura jahuta do na tua nang pangi donga seperti nami atong bay mamang nomor nami gudang liat alai mangat tima ita seldat bima teh ate mas ang dia matong mengenai perhorasan diami pun hasuton termenang diami pupanda puta situ morang situ ama amang namaro nami alai do suruh ataka dan nomor tubuh asa tapangiro koneta tulah kita nomaro manu niu asidate ido jadi jolo tapasama siuta rakku jemor tung arongan nok kapangiduan bata pangido parometot ke jolo songo dia pang sila suruh hatta ido dorakku jadi amang nama Allah nami aranunga sada roha nami punopan ya puta situ mor situ ama roma hami akan maranggi mani niu pun asuton alai mulan non adong lepe pangidon nami tujuan nonat nami nalaho asa dengan takas bersada kami akan nomor matu songoni mah amang nama lo nami
Baima godang siu-siuki asa masisuwak kami hamin maramanggi tubaw na hasuton. Tadi dah nak kalas mironami dia akan nomor tu nomor ramah meranggi baik ma keterkejut mamu dah dua inang ada yang baru bahasa ngabia modik mau letuk perjol suami ada bawa bahasa tamu waktu tua muda jadi amang nomor nami nalomar me dia anak berparumai mahami meridik kebebanan nami ni susadian non ba Baima amang godang mermeme.
ang suhutan. Matusungoni pa na buhay terbakame ka raja ni rungat tuwang didoli. Las marohani bayan las rungat tondi. Saya marhabek kutunung lima nading gamay lawapak keon ni marhita kauloton. Asa dohong matong sa nama dua. Asa titin na chinopan na hodong les ni rumah. Otik susadia na pinatupan nami. Saya tuhat tama na manggohi pas-pasuna. Jadi ngai pihak kamang baru. Ngasih dungat cara siak kami. Kupasatay ma tuwa muna. Raja ni amang baru nami. Sian keluarga manang siap burumu. Tok sopiga behab di sonai aka burumu. Las marohani hawa kahulula nami. Jadi hami roh di sonai burumu. Manop bahamu hulula nami. Rade mahamu di si sopa-sopa nami. Hami burumu di hamu hulula nami. Molate. Jadi molate ma di hamu katulang nami. Natulang nami. Si madua nami nang bao lasurahan nami katulang ima dinong majalo pasu-pasu pardonga saripeon lain nami dohok bau nami sian tonga-tongani huriai marhite parhalalunai laos dari sadari omma pasahatun anak nagok kita tulahulai marga sirait dan puluh turhamu katulang nabasa rapak holak kamu mangulopon nyolai do bokon di johamu do hamil kageleng muna ulang jemoleh ate ma di hamu hula nami seperti aw ma atulang mangido godang nami hido ate kabariban tabangido ma hido soloni no ido koka kabaribakon asa marcoke jenda sabil silasi orang nami baik kamu maco godang ni manopa hula-hulai edeni situ orang nabong kali
moran badan nami lasuran iso dinami asa doho nomor tongson nama tua bago do nomor hartena dulu nomor rubian asi mari tu hatta hifas mami nama jalo tu gede nama dia muna mangalian silo boti mami tua muna konggor nami maulate ada maruhat tang baru ngarung be siko kamu maulate jadi tu ita nomor marangki dangadong bearong de pera ciauta dang be hasatani nama pangidong jadi maulata madihita saluna turas nama hita ang giat lammat tabak kau murita asa setong sadaro hatta tuakkar na mangihut amang namalo nami gabi jalo horas ala nong rora mu manobono bahami ak kaung baru manabohape hami tetong do sadaro hanami asa tetong ikon nang sabi sabi nami wa mate komoru makamu alusmu songot nama dua tinahwe tio no di batu mangatan bai maci tio padu mutu asahatan ada dua tem ora hula nami padiangan tulang nami batu warau tabalian nang doha akabonan yari nami molotungan lope usap-usap bahami ang uraja nami las marwani badamu ulima nang rohani tot dimuna sangunari pe kukura hokaima turaja ni hula nami marga sirait ala nunga di sope ame sikop mabuat tuan ulon nami upang iuhai matua muraja nami asa bakamu ma persiapamu roma hamu matapotok kami
raja nami. Kami totong do ingo songonak kahatan nama dua. Asa sabay na marhula-hula elek margoro. Gahe ba manggoro? Mardong sa butua. Di haromuna kang do raja nami. Tongdo sepo-sepo nami hamu. Asa mengeradi hamu. Marhite di haronan manabba-nabba hamuna. Gahe ba manggoro? Amang namaro nami. Ala no hong masob mahami tural jan hula-hula nami bay mamang kontak sabay. Ata dia ka ako. Bajolam. Hataho mamang bro, kami ula-ulamu, marakasi rait, peparan ni raja na irasao do rombongan, dohot nasa raja ni ula-ula nami. Rohamu marsoba dohot berdua kepek, las roha nami mamang bro, asa dohot nami masuk nama tua, asa bago do nomor halto, dohot nomor robian. Horas mahami raja ni ula-ula majalo, merlipat gadam mamang bro nami sika ni nama ale. Ma tutu. Mahubada na ibo na rohami mamang bro ku roho naking manobahami, totu. Roma hami songon mana binay buru makulong buru kimade terus songon amang buru saya ada masilok pagadong dua silok papuli malatuk pianon buru hela nami hulu puluh hami sudah mah mudah petang lulit amang buru Gabe raja nami. asara nang manot termahami ni addo buru nami hela nami mangalak ka mazo tujolo tululak ka manot terhami do buru hela nami pasahat tu si perbeda di buru nami baik to godang dari buru-buru baik Ido, asal isa. Barang baik. Ido, korang kita. Korang langsung mah, mana kita cik.
nahu ay tio tubay penatan pedang masih itu telas pero pumatukod tak kasahatan. Yang satu toro nakok musuh tu kijang. Marpagi dua mahami bono hasuto tua muna. Didorohan nami asa sahali masuk ngawak kerajaan nami. Songanima di pacuan nami hula-hulai padangan. Tulang nami tulang batuara hutabalian. Bona tulang batuara. Bona niari sinaga. Jadi soalnya matu hita paparan dapat Tulang narabok nami manik. Pangulian na maranggi. Silaban hutabalian sigalingking batuara sinaga. Perhusip si hotang. Nang songanima pangulian ni akanak macay papahan. Si manulang si payung nahampun si bolon si tanggang pasaribu. Siregar perhusip. Mangido mahami ak kerajaan nami. Kerajaan tulang opung nawasa. Asa sahali ro mahami ak kerajaan nami. Boros makatara. Sudah membagi jagal. Kita baik baru dia sudah. Kami, mulai tungan ope.
usap-usap bahami hamu diakka napasaton akka tapaso-paso na tu nyon popumo nakka beremo nakka tulang ba lasmaro hadi beremu uli manang lawanton dimu asa dapo sokon nama tua nomor tenggora aja waktu nga alewat permanganon Ison nagramahami akka bargaling muna songon marsobahamu tumpe tanga marsoba karaja nami las marwani rajai so ni dok ina tua dan sudah ina burung lampai sosakok palia tu sudah doya kau makarajan tulang molo pe papenan ni geleng mona kana sosadia so ni masih nami parjolo tuamu amang nama lo nami neng berhak mahami marsoba tuakal tulangon badamang ma naho parsuri sudah hita paparan ya puja buka paparan ya puja buka sudah sabba marado kami aka hula-hula muna jalalas dorohan nami di kamu do mabong-abong ado tangan nami anggia matutu manupat tu hatta di lewa mapasu-pasuna tu hamu tujulan neron asa boy dope luwisian no dumingkas di papena muna saudara toka arenang ro marado kami hula-hula muna jadi silona nami tu hamu kamang baro nami satu hatta mana mas-masamu soni mapadohan nami tu hamu kamang baro nami gabe jala horas Hobarto siya kamang baro ala nungadi sumba-sumbamu hami petong Roma hami nang marmeme bere nami damalape las dison hami sabil marmeme las sudime sabil dohot sabi upasa tami tu hamu raja ni pawaron nami somi pagi don nami gabe raja nami gabe solo ma hamu bere nami Pajoro. nang marmeme
berenam yang memahami. Bama musina baratusi siane dehuriagan.
namal tiyo, binay ito pangwahatan. Bahay magundak si tiyo, las pasama, tuluhat sa hatan.